Nihin caan ah a bia ciang thazaang electric ding ah caan ṭha cang sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. RVA ngaitu, zumtu nan dihlak cu Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Tutan ah Pathian bia thazaang electric ding ah a tlangtar thim ka duhmi cu Bawipa nih sualnak tuah lengmang ding ah a kan au lo timi te kha a si. Hi ni thawngṭha kan relmi chungin a voikhatnak chungin siseh, a voihnihnak chungin siseh, cun Samhla chungin siseh, thazaang rak ti dingah chim ka duhmi cu a voikhatnak chung kan theimi cu Susana le biaceihtu bawi hna kong kha si. I cu chungah kan hmuhmi cu Susana kha biaceihtu bawi hna nih khan ningcang loin khan sualnak tuahpi an duhnak kong kha a si i cu sualnak an tuahpimi chungin khan biaceihnak zung Susana nih a duh lo tikah biaceihnak zung ah an chuahpi i cu biaceihnak an tuah lio an bia an ceih lio ahcun Thiang Thlarau nih Daniel sinah a chim i Daniel a va kal i Daniel nih Susana a va khamhnak kong kha kan theih. Cun a voihnihnak thawngṭha Gospel chungah zeidah kan hmuh ti ahcun Farasi mi hna nih ṭangdang a pom lio i an tlaihmi nu kha Jesuh sin an kalpi i sual an phawtnak kong a si. I Farasi mi hna nunnak hi tlawmpal te kan zoh a si ahcun zei ruang dah Farasi mi hna nih hin Jesuh Khrih an rak cohlang kho lo ti ahcun anmah le anmah kha mi ding mi fel Pathian ah a pumpemi mithiam bantuk in an i ruah i midang vial kha misual bik, miṭhalo bik, hell a kal ding hmuh i an hmuh caah khan Jesuh nih Jesuh hmaiah thiamcohnak an hmuh bal lo ti zong kha kan hmuh khawh. Hika zawnte ah kan relmi nihin thawngṭha cu ahcun Jesuh sinah khan an kalpi i hi nu hi ṭangdang a pom lio ah kan tlaihmi si caah lung i chep ding si ti kha an ti i Jesuh nih a sual bal lomi sualnak a tuah bal lo nih chep hmasa seh a ti tikah khan pakhat hnu pakhat an i zuhphiak dih i an zapi tein ho tang lo an kal dih ti kha kan hmuh. I Jesuh zong nih minu cu zeitin a ti tiah cun minu kei zong nih sualnak sual kan phaw ve lo va kal ko cang a ti. Asinain sualnak cu va tuah ti hlah a ti. I Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiamnak hi sualnak vialte kha hrial i mertak i sualnak tuah ti lo ding kha Bawipa nih a kan aumi cu si. I a caan ah hin cun sualnak hi kan piangthar hnu cun khamhnak kan i fian hnu cun sualnak kan tuah le zongah a thi kho lo kan ti i piangthar hi sualnak tuahnak lei ngah bantuk i a ruahmi zong kan tam kan tampi i cu bantukin a cawnpiakmi zong tampi kan um. Cacun Pathian nih a kan aumi sualnak a kan ngaihthiam cu sualnak tuah ti lo ding kha mi thiang si ding tuah kan aumi si ti zong kha hika zawn te ah chim ka duh. I Farasi mi hna nih hin anmah le anmah kha an sualnak an i hmu lo i midang sualnak kha an hmuh caah hin mithiang Paul zong nih zeitindah Khrihfabu kha ca a kuat hna tiah cun Rom a ngan pathum a hme 22 in 23 chung zeidah kan hmuh tiah cun ahohmanh i thleidang ding a si lo. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bauh dih cio ko a ti. Ahohmanh Pathian hmai ah a dingmi kan um lo. Cucaah cun kan minung hawi sinah biaceihtu kan si sual maw? Kan minung sinah sual a phawtu kan si sual maw? I Jesuh zong nih a kan timi cu midang kha sual va phaw hlah u, mi nih sual an i phaw ve lai lo ti. Midang sual nan phawt ahcun midang zong nih sual an i phawt ve lai ti. Cucaah cun midang sual a phawtu si loin khan kanmah le kanmah sualnak tu kha i hmuh in Bawipa kei cu misual ka si, ka si ka ngaihthiam ko tiah Pathian lei a kirtak kan sualnak kan palnak vialte kaltak in Bawipa lei ah kar a hran chinchin khotu zumtu ṭha Khrihfa ṭha kan si khawhnak ding caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen.